Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bradi ede Krasanu cricketpreiman Sir Vivian Richards kisi bigi grani fu CARICOM sonde 3 fu yuli, di presidenti Chandrikapersad Santokhi anga bigi grani lenti nanga medali gi lespeki Sir Vivian Richards na okasi fu a mekimeki seremonia opo bigin fu a CARICOM kondre Gran Kruderi konferensi. Bigin fu 1 fu yuli go miti owru yari 2022, Sranan, Republiek Suriname, na fori ambrabasi fu CARICOM Kerbisi Kondre Bondru. Papira papira, poti anu skrifi anu skrifi, seka anu, ben feni presi kba na a CARICOM kondre tiriman kon makandra. Lusu a skin na tan bun fu skin. Fu pusu a start bigin a dei wan gesontu fasi, den sma di e teki prati na di fu 43 kruderi kon makandra fu CARICOM edeman meki wan syatu koiri munde 4 fu yuli. Den koiri kmopo na Royal Torarica go na Congreshal kon baka fu bigin a fosi sidon kruderi di tyari den kon dya. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.